Ro do hami ibotomuna. Ala ni las ni rohanami ma ito di pesta parbagasanmuna ito sadari on. Songon on ma ibereng ho ito ro hami, las ni rohanami. Tu lae pe lae, on patandahon hami ma lae. On ma hami laemuna lae. Tolu hami lae hera pat ni dalihan na tolu kan lae kan. Songon na didok situatua ma dohononku tutu lae. Asa giring-giring ma inna tu kosta-kosta. Asa hatop ma tutu hamu mangiring-iring huhut mangompa-ompa. Asa songon na didok ni tutu ma sian nai lae dohononku lae. Rumaijuk ma inna tu ruma gorga. Asa tutu ma hamu tutu tubuan anak na marbisuk dohot boru na burju marroha. Hupatolu hali ma lae. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Leleng hita mangolu sahat tu panggabean sahat tu parhorasan. Adong do lae songon ito, songon kadonami ito, alai unang bereng sian balgana manang sian ahana. Las ni rohanami ma bereng ito mangalean i. Tung songon dia pe ito, molo tung adong angka haduan, ba pangidoanku ito, ba sotung ma di gadis hamu. Molo tung adong angka na hurang di hita tu joloan on, ba marsisungkunan hita ito, anggo na holian nami bukan ito, sotung ma di gadis hamu ate ito ate. Baen hamu jo gondang na hombar tusi, ama. Tu amanta raja, amang raja nami, tung pe saliat hami laho pasahathon ulos on, i ma paboa na las rohanami, ala tubu ma pariban nami di tonga-tonga ni hula-hula nami marga Simanungkalit di bagasan sadari on. Ba, hulehon hami ma sahali ulos nami on, laos pasahathon tu nasida, ba boti ma amang. Jadi laos songon i ma di hamu amang pande nami. Dison hami na marpariban na laho pasahathon ulos angka kadona. Baen damang ma jo arang-arang dairi i. Songon na girang. Baen hamu ma amang pande nami. Mamereng di tingki hita di bagasan tingki on. Molo tung sada panggoraon pe hujou hami hamu di bagasan tingki on, uli jala las ma rohamu di pangidoan nami. I ma pangido soara sian hami pamoromuna Simanungkalit. Asa tangkas tabege. Sonari hita ro hita mandapothon ianakkonta. Na sian berenta on, sian hulahula, sian parrajaon, sian paradatan. Las songon i ma hulahula nami, Hutagalung dohot Manalu, nunga dison hita. Las dohot hahadoli nami Manalu. Jadi dos rohanta angka raja nami. Sian ise ma hita mandok hata? Partu prokes, naeng sijamothononta, asa unang denggan mardalan, unang tarurak ulaonta on. Sian hami hahadolimuna, bona ni ari Manalu dohot bona hula Manalu dohot Silaban, nga dos roha nami, tahi nami. Hupasahat hami ma tu hamuna anggi doli, tulang Sipahutar. Di ulaonta di bagasan sadari on, i ma di ulaonta na mangalap pasupasu parbagason bere niba. Bere nami saluhutna. Pangidoanta ma tutu tu Amanta na martua Debata, jumolo siganjang umur ma hamu. Disahaphon Amanta na martua Debata ma di hamu hatubuan ni anak, hatubuan ni boru, tu angka tingki na naeng ro. Amang pande nami, asa borhat ma hami laho manabenabei bere nami. Asa baen damang ma gondang na hombar tusi.